Marlin Ramelau atraka ona iha Portu Dili. Prezidente APROTIL Flávio Cardoso Neves hateten, ró sai husi Xina iha loron 25 fulan Novembru, no atraka iha Portu Dili sesta-feira ne'e, mais ou menus tuku 10 dadeer. Governu Timor-Leste asina akordu ida ho Governu Federál Alemaña no kompañia estaleiru navál Damen iha loron 31 fulan Maiu tinan 2019, hodi konstrui ró Berlim Ramelau. Governu Timor-Leste asina akordu ida ho Governu Federál Alemaña no kompañia estaleiru navál Damen iha loron 31 fulan Maiu tinan 2019, hodi konstrui ró Berlim Ramelau. No projetu ne'e governu alemaun kontribui euro millaun 7.8, enkuantu governu Timor-Leste liu millaun 10 resin. Ró ne'e konstrui husi kompañia estaleiru navál Damen Shipyard ho valór millaun 18. Ró ne'e mai ho tékniku estranjeiru na'in 17, no entrega ba timoroan sira hodi halo operasaun. Pasajeirus ne'ebé maka ró ne'e sei tula 350 e tal. Ho karreta ha'u hanoin 15. Mas ninia design kompletamente diferensa. Por ezemplu, ita ba ema defisiente sira mós iha, dala ruma ema mate, tau ba la iha fatin, agora iha fatin, iha kaixaun fatin, buat hotu-hotu tau iha ne'ebá. Ne'ebé ha'u hanoin ninia design ne'e, ita halo bazeia ba saida mak ita enfrenta kona-ba Nakroma. Ró Berlim Ramelau ninia luan metru 16, kaladu metru 3,3, naruk metru 68,3, konvés ho aas metru 4,8, no sei atinje velosidade másima nós 10 to'o 12, no ninia kapasidade tula ema 380 resin.